Horasma dihita saluhutna. Adorang so tapetihu jami taon, jumulu mahita martangiang. Dame ni debata na sumurung siyan saluhutna roha, ima na mga ramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Doka sa haporsyaon di bagasan Tuhatta Jesus, hata ni Tuhatta nagabeturpu jamita minggu dihita di bagasan tikion, tarsurak do di sada Korin walu, ayat sada 110 tolu. Hujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata, laos tepetihu ma di bagasan rohat tabi, songonom ma didok. Alai anggota ringot tujuhut, na pinilihon tabotobi, na ngadong do parbinotuan dihita saluhutna, na paburnakod do parbinotuan, alai na pauliulihod do iya holong ni roha. Na mga ripu na ngadong binotona, dang diboto dope pangalahon ni parbinotuan na tama. Alai anggo adong na makaholongi di bata, ido na tinadda ni di bata. Ope taringot to na mga tujuhut na pinilihon taboto do, daktutu adong begu di portibion, jaladang adong di bata dukon ni nasasaday. Ayadong do tutu di guar di bata di gijang nang ditano ope, ay laddo di pardebata, jala laddo di partuhan. Alay anggo dihita, pola sada do di bata, amay, permulaan ni saluhut, jala hita do tuibana, jala sada do Tuhan, ima Yesus Kristus, perhitian ni saluhutna, jala hita marhiti-hiti ibana. Alai danga pala saluhutna napuna parbinotuani. Adong dope na mga tosa songon pilihan situtu, ala somal di parhatutu bigu, geberamun rohana sida na hurang tugwi. Alai dang dipajonok si panganok kita tu di bata, dang nasurut tita ang goso tapangan, jala dang umangat tita naktapangan. Alai jaga mahamu, sotung gabi partuktuhan diakka nagalei huaso muna. Ayadong ma namarnidaho napuna parbinotuan ordeng, hudul marsipanganon di parsobaonan ni bigu, da niapuam madisirohana na hurang tugui mga tujuh na pinilihon, gabi mago maon binahen ni parbinotuan midongan, nagalei dope na hinokop ni hamamate ni Kristus. Alay mulusongoni hamu mardusa dopak akkadongan, jala digugay hamu rohana sida na hurang tugui, na dopak Kristus do hamu mardusa disi. Dibaheniat tong, anggo targasip do ngaki siala si panganon, nasotu pabe panganokku juhut saliling nay, asa unang targasip do ngaki hubahen. Ima saakna. Dongan saha porsyaon di bagasan Tuhatta Yesus, ditikii torok dope pangisi ni huta Korin, na porsya tu bigu. Jalasada hasomalan ni si pilibigu disi, ima memilih juhut, manang memilih jagal tu bigu. Dung dipilih juhuti, dipangan nasida may diba, jala dibanay di gadis may tu pasar. Tardok gudang do akka juhut pilihan ni di gadis di pasar. Gabi tubuh masuk kusukun. Bui do halak Kristen mangalang juhut nasongoni. Adong namadok bui, adong madok deng bui. Mulu akan ang matoras haporsyaon na, jala bagas parbinotuan na taringot tu di bata, madok, tak salah panganon juhuti, adik penaksanga dipiliho ni. Alasan na, dak tutu adong begu di portibion, jala dang adong di bata, dukon ni nasasadai. Songon na tabigin aking di ayat opati. Jadi mulu dipangap pejuhuti, dada nagabi parsidoho na sida manobba di bata siliban. Alay hot do marhaporsyaw tu di bata amay, na mangatasi sa luhut,
termasuk na mengatasi akka sipilibigwi. Marhite parbinotoan na songoni dang masalah di nasida molo mangatto juhut na pinilihoni rapdohot akka sipilibigwi. Alai molo diakka halak na baru Kristen manang parhaporsiawan nagale gabi batu partutuhad doi manang gabi batu sandungan doi. Ala pemahaman niakka na baru Kristeni lumobi narosian sipilibiguhian dianggap doi tudoson na marsob batu begu molo dipangan juhut na pinilihon niakka sipilibigui. Sehingga gabe polemik doi ditikii jala patubu ganggu ni haporsiaon diakka na baru Kristen. Domutusi dilehon si Paulus ma hatorangan marhite suraton. Na perjolo ikon patujulo doholong sian parbinotoan. Mengutamakan kasih dari pengetahuan. Dongan sahaporsiaon macari kok do hapistaran parbinotoan. Alai unang lupa terbatas dotong kemampuan ni parbinotoani. Dak sude persoalan boy dia lusii. Ai gudang nai nasu terdungdung ni hutok-hutok ni hita jolma. Asa denggan parbinotoan manang hapistaran ikko marujaham mai di haporsiaon tu Tuhan Yesus. Haporsiaon do dasar berpikir, bertindak di ngulu ni akan haporsia tu di bata. Laos haporsiaon do dasorta mengalusi doh mengadopi sude na masa di nguluon. Jala haporsiaon do na patubu holong ni roha. Jala di ngulu ni halak Kristen ikon holongido patujulon. Ay marhiti holongido hita ditanda di bata. Songon na tabigi naking didok di ayat tului. Alay anggo adong na makaholongi di bata, ido na tinadda ni di bata. Tutu nunga di palua Kristus hita. Jala halak na pinaluan na do hita. Alay haluaon manang kebebasan ni halak Kristen ikon marholongi rohado. Bebas do hita mangaton do mangulahon manangahape. Alai mulugay madabu tudosa halak na asing alani kebebasat tay dak parholong behita disi. Gariada nunga gabi si bahid dosa. Orang Kristen adalah orang bebas, tapi harus mempertimbangkan banyak hal dalam menunjukkan kebebasannya, dan dasar utamanya adalah kasih. Kasih melakukan apa yang terbaik bagi orang lain, termasuk menerima kelemahan orang lain. Si Paulus madok ajuhamu managale marhaporsiaon, unang uhumihamu pikiran nasida. Terimalah orang yang lemah imannya tanpa mempercakapkan pendapatnya. Rom 14 ayat 1. Dina asing didok ibana do apulihamuma akka sioti roha ajuhamuma akka nagale lebas marohamuna dopak saluhuna. Hiburlah mereka yang tawar hati, belalah mereka yang lemah, sabarlah terhadap semua orang. Sada Tesalonik 5 ayat 14. Artina atik pesitong parbinotoan niya kanang tugu marhaporsiaw tu di bata, ima taringot tu namang ato juhut na pinilihuni. Alay dak sukup holap parbinotoan ni sabing dasor nasida lahu mangulahuni. Alay rikokdo patujuluhon holong asa jupang hadamion doho parsaoran na denggan di tonga-tonga ni huriai. Dongan saha persiaon dak kolat tu si panganon marlaku pudaon. Alay tu sude bidang kehidupan do. Holongido si patujulon. Alay dang namadok gabe sumarlaku akka aturan termasuk sangsina muluadong. Si tegorod do akka nasala. Bahkan sangsina di padalan mulurikot.
Si hasuguhonot tado akka hasalaanna. Alai yang gohalakna ikon si haholongat tado. Si tangyak konota, si tugu-tugota di bagasan holong ni Kristus. Alani i atik perikot parbinotoan lahu manibangi do menilai ragam ni namasa dingguluon. Alai rumikot dope patujuluhon holong. Ay holongido rahut-rahut ni nasa hari pason. Kasih menjadi pengikat yang mempersatukan dan menyempurnakan. Sohon nabui teida di Kolose 3 ayat 14. Napaduahon unang gabi batu pertutuhan. Jangan menjadi batu sandungan. Donga saha persyaon nakpe bui dihita alai mulu gabe pertutuhan duitu dongat ta'alani i. Tumagom ma unang diulahon. Disima tarida holong tudongan. Si Paulus madok, segala sesuatu diperbolehkan, tetapi bukan segala sesuatu berguna, dan bukan segala sesuatu membangun. Sada Korintus 10 ayat 27. Isarana boido mangihutton pangastusion ni sebagian halak, tak salah bolo markartu manang merbatu, alias mardomino. Asal ma unang martaru, manang si hepek-kepeng. Alai di sebagian halak Kristen, boidoi gabe pertutuhan. Mulu diberen rupaning adong ruas, apalagi perhalado, marjoker karo, manang merbatu. Jangankan maniuk kartu. Holana dokpe di ida peak kartu dijabu ni seda-seda halak. Mungkin anggapanna perjujido perjabui. Ala pandangan secara umum, identik do kartui tu judi. Jadi setiap adong dibereng namar kartu, pitor dianggap doi tu namar juji. Atik pemungkin tanpa taruhan. Sehingga uluma batu buganggu ni haporsiaon di dewa halak. Ia mulu marcatur, hira sopolah yadu binigi gabe batu pertutuhani dia kahalak nama mereng. Apa itu pa gudang dui napakke lapik alias taruhan. Si pata dibaem mai ditoroni papan ni caturi. Artina tak pola gabe ganggu haporsion ni halak mamerek persatur. Ala secara umum dirajumi dui sada permainan na positif untuk mengasah otak. Asa songonido nang namangatto juhut na pinilihuni. Dia kapar haporsiaon na tugu tang masalay. Bebas do halak Kristen mangatto si panganon. Asal ma mardongar roha moliate tu di bata. Songon na buite dari sada Timotius 4 ay 4. Alai gabi masalah dui diak kane baru gabi Kristen ujui. Lumubi namar haroroan sian sipilibiku hian. Ala dipahami nasida doi, tudos tu nama nobba bigu. Sehingga, mulu dibereng nasida adong halak Kristen mangato juhut na pinilihun na kasipilibigui, gabi ganggu ma hak Kristenon na. Jaladang tertutup kemungkinan, gabi mulak musa nasida tu haporsiauna na perjulu, ima sipilibigu. Ido ubadi dok si Paulus diturpukon. Alai jaga mahamu, sotung gabi pertutuhan dia kanagali wasomuna. Tetapi jagalah, supaya kebebasanmu ini jangan menjadi batu sandungan bagi mereka yang lemah. Ima naking natabigi di ayat siyai. Artina, molo pe diboto akka parhaporsiaon natugui, naso adong larangan di halak Kristen, laho mangato juhut na pinilihon. Alai, huhuk ma disamotton. Unang gabi batu sandungan ni dia kahalak natardok galedo pe haporsiaonna. Unang gabi ganggu haporsiaonna mangihutton Kristusi. Dongan sa haporsiaon memang dang gabi patokan si panganoni di halak Kristen. Lahu menentukan hadirionna dia dupan itu Tuhani. Dangala dipangar rupaning gabi badia manang sibalikna gabi subadia ala dipangan.
songon naidok ni si Paulus diturpukon. Alai dang dipajono si panganok kita tu dibata. Dan nasurut kita anggoso tapangan. Jaladang mangat kita nak tapangan. Makanan tidak membawa kita lebih dekat kepada Allah. Kita tidak rugi apa-apa kalau tidak kita makan. Dan kita tidak untung apa-apa kalau kita makan. Ima nadi ayat walunak kaning. Artinya, dimakan atau tidak dimakan tidak akan mempengaruhi kedudukan kita di mata Tuhan. Alai atit pesongoni, rikok dotong jamot asa unang alani si panganoni gabi ganggu hapor siaon nya kadongan. Ala memang meragam dotong latar belakang ni halak na manghutut Tuhani. Isarana adok kia duira na persubang sebelum gabi Kristen. Jala adong dui na supersubang adorak su Kristen. Alani i rikokma padimudimun parsauran na denggan merhite na patujuluhon holong. Ima holong na marujahan tuha porsiaon di bagasan tuha te Yesus. Unang ma patujuluhon bagas ni parbinotoan. Asa holang sian aka pertutuhan manang sian batu sandungan. Amin. Martang yang mahita. Muliate mali Tuhan nunga hubigi hami hatami tugu-tugu masaduk mulu nami lahu mangulahuk katami di bagasan Yesus Kristus martangyak kami. Amin.